Mouc om jienv mangc mv buatc mbopv. Mouc om jienv mangc mv buatc mbopv. Naaiv naaiv, om naaiv hoz aqv. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic, gorx-youz dorc-muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi aengx daaih saa lomc daaih lorz mbopv, lorz jai-zaangz, lorz naaiv norqc jiex oc. Taux naaiv daaih buatc deix dorngx, ndongc-norm yangh nzengc mi'aqv loh, mienh muoz-doic aac. Mangc gaax naaiv ih zanc bieqc norm cun-ciou daaih, yietc hnyangx ninh maaih ziex norm nyei ndau wuov cun-ciou orqc. Yie taux yietc baan ninh maaih yietc nyungc nyei eix leiz. Taux mv baan naaiv ndiangx-normh biouh nyei eix leiz mangc gaax naaiv. Ndiangx-normh yangh liuz biouh liuz dieh hnoi ndiangx-saeqv hnangv loh naaiv. Yietc hnyangx biei gueix nor naaiv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv hnangv nor. Maaih biei norm cun, yietc norm cun maaih yietc nyungc eix leiz mv doix. Taux norm cun-ciou naaiv ninh benx hnangv naaiv mi'aqv. Ga'naaiv mba'hnoi ndiangx-normh nyiemz gau nziouv maeng nyei, ih zanc yangh nzengc mi'aqv. I ziex hnoi nor aengx ndau ndiangx-saeqv cuotv nzengc daaih. Aengx bieqc dieh hnyangx nor, feix hlaax hmz hlaax naaiv aengx ndiangx-normh cuotv aqv. O, lungh ndiev naaiv hnyangx-hnyangx tiuv jienv mingh orqc. Mienh maanh tiuv jienv mingh, lomc zaangc ndiangx haaix nyungc yaac tiuv jienv mingh, mbuo mangc naaiv hiuv aqv. Norm baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc gorngv haih ndongc haaix yiem duqv wuonv orqc. Mv haih gorngv yietc liuz dangh baav hnangv. Norm baamh gen naaiv mbuo mangc naaiv hiuv aqv. Yietc hnyangx naaiv tiuv benx ziex nyungc, ziex norm eix leiz. Mv haih gorngv mv zuqc. Mangc ga'naaiv ndiangx-normh nzueic gau, ndiangx-normh yangh nzengc naaiv, ih hnoi biouh nzengc loh, ih zanc aqv. Biouh mv gaengh nangc nzengc, yangh nzueic gau naaiv hnangv ndiangx-biangh nor mangc gaax wuov, o, nzueic camv orqc mienh muoz. Naaiv gengh njang gau, wuov zanc naaiv gemh maeng ndiev maah, deix dorngx ih zanc naaiv hnangv naaiv mangc gaax naaiv njang duqv ndongc naaiv. O, aengx saau jienv gan jienv naaiv. Zoux dorngx mingh mangc gaax buatc fai mv buatc. O, naaiv ndorn dingc. Lungh duih mbiungc ndorn dingc o, ih hnoi. Ndiangx yaac mv buatc maaih dauh mbopv ngamv ndau. Tuix duqv ziex hnoi mbiungc ndau, jauv la'haaix maaih deix cuotv kamx nzengc daaih lorqc. Daaih hnangv nor, saau jienv mingh, o, ndaangc bung mbiungc hlo dingc. Norm ziangh hoc mbiungc hlo haic. Ga'naaiv njaih jorng ndaauv daic mba'hnoi lorz mv baac ih zanc cuotv daaih loh, ga'naaiv nzueic gau. Njaih gouv jorng ndaauv gorngv ga'naaiv. O, njaih gouv jorng nyangv nyangv, mba'hnoi koi ziangh hoc lorz maiv buatc, ih zanc guon ninh cuotv daaih mangc haaix nziaauc hnangv, o, hlo dingc ga'naaiv njaih gouv, njaih gouv njaih gorngx. Mangc ga'naaiv njaih hlo gau, jorng ndaauv gau. Mingh loh, tiux ndiev loh. O, mangc ga'naaiv njaih hlo gau, mv deix maaih dauh sou naaiv jorng ndaauv dingc ga'naaiv. O, naaiv lungh ndongc naaiv yaauc mv baac mv buatc mbopv niaa naaiv. Torngx hingv gengh buatc mbopv ih hnoi naaiv, mbopv mv cuotv mbuo lorz naaiv nziex. Juangv haic mv bei naaiv mouc om daaih. Mangc mv duqv go naaiv mouc om daaih, ndaangc bung naaic mouc om nzengc mi'aqv. Ih zanc nyei ziangh hoc buonv mbopv dorngx hnangv naaiv mi'aqv. Mba'hnoi naaiv ndiangx-dueiv maeng nzengc. Ndau wuov maaih gemh hoz gau, ih zanc naaiv ndiangx-normh biouh nzengc njiec daaih. Buatc hnangv nor yaac benx ndeic-hlungv hnangv. Buatc benx ndeic-hlungv hnangv mienh muoz naaiv. Naaiv mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei gemh naaiv benx ndeic-hlungv mi'aqv. Ndiev horngz naaic maah. Maaih mbopv nyei yaac mv buatc. Naaiv ih hnoi mv buatc dauh mbopv naaiv hiuv duqv hnangv zorc. Haaix ndau yaac mangc jienv mingh nyei, mangc duqv longx gau mv baac mv buatc. Da'hnangv nor hnangv mienh muoz naaiv, haih maaih hnyouv za'eix daaih, haaix nor faaux jienv mingh hnangv. Haaix nor faaux jienv gan jienv naaiv jauv. Se ndorn duqv toux gorngv fuqv. Oix zuqc duih deix mbiungc hnangv nor naaiv se daaih nyiemz. Yietc gau nqa'haav hnyangx wuov jiex daaih, wuov douc wuov mv maaih mbiungc daaih ndiangx nqaai nzoux. 2017 wuov hnyangx hnangv gengh se haanz duqv nongx zutv. Deix ndiangx nqaai naaiv dongh norm hnyangx-daauh nor maah. Jiex daaih naaiv duih deix duih deix mbiungc naaiv ndiangx nyiemz jienv daaih lorqc. Ih zanc nor, yie naaiv mingh douc naaiv duih jienv mbiungc naaiv, naaiv deix ndiangx naaiv daaih nyiemz jienv mingh lorqc, mv maaih nqaai lorqc. Mv mangc haaix ndau yaac mv buatc maaih mv hiuv mienh muoz. Janx-Taiv gorngv จนปัญญา naaiv dongh naaiv. Mv mangc ndau maaih mv hiuv, mv buatc mbopv. Duqv mbopv hnangv nor ngamv hnangv nor yiem fai mbopv hnangv nor souv mv bei mv buatc nor. Ngaanv zorng wuov ndiangx-dueiv hlang deix dorngx naaic mouc om jienv nyei. Hnangv yiem Taiv deic Taiv Guoqv nor, korng laan deic-bung nor mouc om hnangv nor naaiv. Jienv ndau haaix heuc mbungx mbiouh nyei, ระวัง sungx somx ngongx ngaauh nyei heuc. Ih zanc naaiv sekv nziex nyei mangc gaax naaiv. Yietc norm norqc dorn yaac mv haiz heuc, liemh dauh mbopv yaac mv buatc. O, yietc norm deic-bung, se naaiv deic-bung naaiv gengh mv fih hnangv wuov mienh muoz. Gengh peux go hoc. Gaax maaih mv zopv ndiangx naaiv. Gemh naaiv longx, mbiungc hlo hoc naaiv, cuotv duqv ga'nyiec gaengh ka'lau. Mbiungc hlo daaih sorc suaax nyei. O, mangc gaax naaiv. Norm ziangh hoc taux wuonc dorngx daaih buatc dorngx dauh ndiangx nyiemz gau yaauc gau. Ih hnoi duih mbiungc hlo haic mv bei, mv buatc mbopv aqv. Mv buatc mbopv, o, mangc gaax naaiv. Horpc zuqc yiem deix dorngx naaiv, naaiv kuh maaih dingc lorqc, deix ndiangx-saa naaiv. Horpc zuqc yiem guaaic nyau nyei duon duon wuov. Daaih nor saau sueih saau jienv mingh loh. Maaih mv maaih daaih zuqc mingh orqc. Yiem zuqc naaiv naaiv daaih zuqc mingh. O, mangc gaax naaic, naaic deix zorng se mouc om nzoih maiv maengh hmuangx. Ngaanc bungx jauv. Ndiev ndau haaix daaih qungx japv nyei mbui gau. Mangc gaax naaiv maah, naaiv mbiungc yaac hlo, wuom yaac ndo, jauv yaac go. Mangc gaax naaiv ih suiv gorngv naaiv se wuom dongh dongx nyei naaiv daaih, Hnangv yiem Janx-Laauv deic-bung nor, hnangv wuov yiem Laauh Guoqv nyei jauv nor, mangc ga'naaiv hungh heic nyei. Naaiv mv zeiz hungh heic oc, ga'naaiv wuom buangv nzengc daaih. Qiex jauv lo hitv naaiv. Mbiungc hlo haic oc, ga'naaiv naaiv. Mbiungc hlo haic loh naaiv. Hnangv nor, gan jienv naaiv norm mbaiv, gan jienv norm zorng faaux mangc gaax hnangv nor. Naaiv dongh naaiv cie hlang nyungc naaiv daaih duqv haaix oc naaiv. Mv zeiz cie hlang naaiv daaih mv duqv oc, deix dorngx naaiv wuom ga'naaiv ndo gorx mangc ga'naaiv. Mangc naaiv hiuv lorqc, ndo ndo mangc gaax, mangc gaax. Mangc ga'naaiv maah, saa lomc jauv yaac faix, jauv yaac hepc, wuom yaac hlo, mbiungc yaac ndo, mbiungc yaac hlo, wuom yaac ndo, gorngv dorngc mingh. Mangc ga'naaiv maah, mangc gaax ndaangc bung norm wuom-njang ndo gorx oc ga'naaiv. O, wuom-njang ndo haaix nor zoux mangc mv buatc. Njiec naaiv njang loh. Mv buatc mbuoqc. Deix dorngx kuh maaih ga'naaiv mv buatc mbuoqc. Mouc om jienv mangc mv buatc mbopv. Mouc om jienv mangc mv buatc mbopv. Naaiv, naaiv, ba'laqc om duqv hoz aqv.